Bienvenido a esta segunda temporada de Breaking Wine. Espero que hayas tomado mucho vino en este tiempo. Aunque no recibí ninguna llamada, ni un tweet, voy a echar un vinilio. Los de Rioja sí te hablaron. Tranquilos, así es. Mis amigos de Rioja Wine se pusieron guapos invitándonos al Wine Food Festival en México. Y es por eso que en esta segunda temporada vamos a empezar con vinos de España, señores. España, un país lleno de hermosos paisajes, hermosas mujeres, gastronomía de primer nivel donde se encuentra una concentración impresionante de los restaurantes más importantes del mundo. Y claro, no podía faltar su vino, parte fundamental de la cultura ibérica, líquido preciado que ha sido clave para el desarrollo y pieza fundamental de la economía actual de este hermoso país. Para que se den un quemón, ahí les doy algunos datos. Hasta el 2014, España contaba con aproximadamente 1.2 millones de hectáreas de viñedos. Esto lo coloca como el país con más hectáreas en el mundo. Francia, por ejemplo, se coloca en el segundo lugar con apenas 800.000 hectáreas. Bueno, por ejemplo, México cuenta con 5.000. Bueno, vamos a ver un poquito de la historia del vino en España. No hay una verdad absoluta, sin embargo, hay indicios de que los indígenas de la península ibérica ya conocían la vid desde la Edad de Bronce. Esto nos sitúa más o menos entre el año 2000 y 3000 antes de la Era de Cristo. Luego llegan los fenicios y posteriormente los romanos, quienes introducen sus técnicas de cultivo y vinificación. Ahí los romanos inclusive ya añejaban el vino en ánforas de barro que colocaban cerca de las chimeneas, donde se dice los vinos obtenían sabores y aromas ahumados. ¿Qué hubo? Luego, yéndonos un poco más para adelante en la historia, cuando llegan los árabes por ahí del siglo VIII, existe una marcada época donde la vitivinicultura sufre debido a la prohibición en el consumo de las bebidas alcohólicas. ¿Esto por qué? Porque el Corán lo dice. ¿Te hubieras puesto al tiro? No creo, ¿verdad? En fin, de cualquier forma, la vid se siguió plantando e inclusive se daba una uva de mucha calidad, ya que se ocupaba para su consumo como fruta. Sin embargo, en algunas zonas donde eran más buena onda, permitían, sobre todo a los monasterios, seguir produciendo vino para su consumo en los ritos religiosos. Nos vamos hasta la Reconquista de los Reyes Católicos, donde impulsan la viticultura y claro, los frailes y monjes de los monasterios le entran al quite ya que era su elemento fundamental para los ritos religiosos. Thanks God. En el siglo XIX se dice que comienza la industrialización de las técnicas de cultivo y fabricación de vino. Pero a mediados de este mismo siglo comienza la invasión de la filoxera en el norte de Europa. Bueno, la filoxera es un bichito que destruye la raíz de la vid y mata a la planta. Durante 100 años estuvo reventándose todos los viñedos de todo el mundo. Y bueno, ya hablaremos de eso en otro capítulo. En este tiempo España sufre de este mal y ahí también es cuando los viticultores franceses introducen variedades como el Cabernet Sauvignon y el Merlot al territorio español. Luego de todo esto entramos en el siglo XX y ya todo estuvo tranquilo. No es cierto. Vino la Guerra Civil Española, luego la Segunda Guerra Mundial, que significa que no solo paralizaron la producción, sino también hubo la caída en el consumo del mismo. A partir de los años 60 es cuando se comienzan a estabilizar y finalmente comienzan a retomar de manera normal la producción del vino. Definitivamente lo hicieron de una manera espléndida, ya que hoy por hoy el vino español se comercializa por todo el mundo, llevando historias embotelladas a la mesa de todos los restaurantes de este planeta. Nuestro más grande reconocimiento a los españoles por haber surgido y resurgido y hacer de este mundo un lugar más llevadero en cada sorbo de su delicioso vino. Bebe y me cuentas, y acuérdate de seguir a nuestros amigos de Rioja Wine y aquí abajo te dejo los links. Ahí podrás encontrar información sobre maridajes, tips e información sobre la denominación de origen calificada Rioja.